centaine d'exposants qui vous proposent les meilleures destinations. Des circuits de vélo et Bonsoir, de kayak, des safaris, Québec. des escapades de week-end et plus Ici encore. Carl. Des présentations du monde entier et Et je suis syntonisé sur l'onde du 98,5 FM. au Salon Aventure et plein air. Il est présentement 20h15 minutes. L'heure malheureusement avancée de l'Est et de trop. Puis, il me déconcentre, le petit Chris de Jérémy. Je voulais dire quelque chose de vraiment essentiel, vraiment plus intéressant que lui, mais là, je perds le fil de mon idée. Mais maudit, ça m'écoeure. Ici Carl, du moins, bonsoir. RD, 34 magasins partout au Québec. Ouais. Des meubles de qualité à prix Non, inégalé. c'est ça qui est le problème. Les prix sont probablement inégalés pour le vrai. Non, mais... Eh bien, comme un parapluie, Bon, bref, je vais changer de sujet. Qui peut me dire quelle planète ou quelle étoile est-ce? Il n'y a personne qui... Ah, ça, je dois dire, on est à 1100. Moi, je suis à 1175 jours de tout T-O-U. T et T-O-U-X. C'était pour le 20h15 minutes. Oh, j'aurais été super synchro, mais là, on est rendu 20h16 minutes. Ah, Steve, vous m'écœurez. Bon. Surtout, toi, Isabelle Bray, Sophie Grégoire, Justin Trudeau, puis François Legault. À tantôt. De retour. Car finalement, c'est quoi de dire, hein? Je réussis pas à avoir la réponse. Je réussis pas à avoir aucune réponse finalement. J'ai à toutes mes questions depuis 1175 jours. Que ça concerne, peu importe c'est quoi. Les gens pourtant me voient, etc. Mais je sais pas. Ils n'ont pas osé répondre à aucune de mes questions. Pourtant, comme un peu là, est-ce que je fais face finalement à quelle planète ou quelle étoile
j'en ai aucune idée. Asti de masqué. COVID-19, mon beau, ça descend en 1175 jours. Tu vas mourir de la toux, pareil comme avec François Legault. Justin Trudeau. Ah, c'est une masqué. Ah, 20h20, comme en 2020. Un style de calice de sable dessin. Ah. Il me reste 19 km d'autonomie, comme la COVID-19. Beau crise de cave sur le trottoir. Fait que il y a plein de choses dans le ciel à soir. Il y a surtout des masqués dans le ciel à soir. Qu'est-ce qu'il n'y a pas grand-chose? Au contraire, il y a trop de choses dans le ciel à soir. Mais je veux certainement pas rester sur mon trottoir. J'ai envie de danser, j'ai envie de crier. Maudit Saint-Laurent, la grosse misère quand je suis poigné pour m'ennuyer, mais de voir que c'est ennuyant que démasqué. C'est vierge de Christ. Ah! Je suis plus que... Ah! Il n'y en a plus, j'en ai jamais eu de mots suffisamment. Tout est un euphémisme, esprit. J'arrive pas à avoir le mot pour décrire à quel point j'en suis écœuré. C'est vraiment un écœurantite aigu que j'ai de vous autres, asti. Les Québécoises et les Québécois qui se disent, asti, hey, on est des forts, des courageux. Non, sérieux, elle est vraiment superbe. Moi, j'ai encore plus belle... Ah, lâche le corps jaune, asti, de Steve Jobs, de calice de sable dessin. Lâche le corps jaune. Lâche le style de corps jaune, tabarnak. Non. 20h22 minutes et j'ai au compteur 85 802 km d'accumulé. Ah, c'est pour ça qu'il y a de la misère un petit peu. Il me reste 159 km pour que je sois pris pour un changement d'huile, un changement de pneus, puis etc. C'est donc bien quasiment bien fait. C'est supposé être bien intelligent. Mais il y a un petit bout tout qui l'est. Mais bon. Que voulez-vous? Semble-t-il que la perfection n'existe pas. Fait que c'était le Bonsoir Québec avec Carl. À la prochaine chicane, François Legault.